Пӗрисем ашшӗ-амӑш чӗрҫи ҫинче лараҫҫӗ, теприсем ача-пӑча журналне тишкереҫҫӗ, ҫӳҫе тураса ҫивӗтлекенсем те пур. Ҫапла, кам мӗнле черетре вӑхӑт ирттерет. Арҫын ачасемпе хӗрачасем «Пӗчӗк фотомодельсем» проекта лекес тесе тупӑшаҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл пиллӗкмӗш хут иртет. Проект, я считаю, что... Проект вӑй илсе пырать. Малтан хула шайӗнче ҫеҫ пулнӑ пулсан, халӗ республика тулашӗнчи хуласенчен те кунта кастинга килеҫҫӗ. Малашне эпир ӑна Раҫҫей шайӗнче йӗркелеме палӑртатпӑр. Кӑҫал пӗрремӗш хут тӳресем хушшинче Мускавран килнӗ хӑнасем те пур. Вырӑсла топ-модель проект ҫӗнтерӳҫи Татьяна Казута тата Раҫҫейӗн тӗп хулинчи модельсен агентствин ертӳҫи Павел Милана ачасене тӗрлӗ енлӗ тишкерчӗҫ. Ҫӳҫе ярсан е пухса хурсан илемлӗрех, хӑш хусканупа интереслӗрех фото ҫине тухать. Шупашкарта пурӑнакан Мария Абдулкина конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать. Вӑл ачасем хушшинче фото ӳкерме юратакансене суйласси пирки амӑшӗнчен пӗлнӗ. Ку конкурс пирки эпӗ радиора илтрӗм. Хӗре пӗлтертӗм те хамӑн ачана кун пирки. Унӑн кӑмӑлӗ пулчӗ. Ҫак конкурса хутшӑнас терӗ. Кӑмӑлне хӑварас мар терӗм. Ҫавӑнпа та ҫак конкурса хутшӑнса питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвасса шанатӑп. Илемлӗхе тишкерекенсем Марийӑна мӗн те пулин каласа пама ыйтсан хӗрача Петӗр Хусанкайӑн сӑввине вуласа пачӗ. Авалтан эпир юратнӑ пархатарлӑ Атӑла, ун шывне нумай хумхатнӑ тӑвалла, анаталла. Хӑвӑн ҫинчен каласа кӑтартмалла, хӑмпӑна тытса фото ӳкмелле, илемлӗ хусканусем тумалла. Тӳресем ҫак тата ытти хушӑвӗсене Мария Абдулкина пекех ыттисем те пурнӑҫларӗҫ. Кастинг проектӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ ҫеҫ. Ҫак кунсенче тӳресем 4 ҫултан пуҫласа 14 ҫулти ҫирӗме яхӑн маттур ачана суйласа илеҫҫӗ. Проекта лекнӗ хӗрачасемпе арҫын ачасем вара хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Республикӑра е ун тулашне тухса реклама сӑнӳкерчӗкӗсем тумалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.